кинен күндүкөрөчүлөр бит эги үрэккэ идеган аллах эги биритин көрөгүт. Республика битер үрнэччилерге үччаттарган аллах аяр жогурдара толкуйдара арылларгар арастахна тереңнер форумнар мистибелдер ытылалла. Онын себестен бүгүн де биги эги бири битигер оголор наукага чинчилерин тугунан оннаттан саңа проекттер тустарынан бисияк бит. Беги бы эфир гулибит, а с того Джакузской курапыт кинегер Оюнской онна Каландаршвили улысаларгар тутулдан эрер инники көлөйне паргада. Ол хинен бастыкы үрегериге кардылар оңылынулар. Ол чечетнен твой стардиен урбанга бастыкы кардылары оңырорганан, хеттистен 11 класска дейри үренетчилерге үсыйдақ үрек болы турар. Же бұл манна бастын үлелеақ үренетчилері бүгін бігі студия бітерің үртіпіт, ол күрдік білгенер яқпен бағарабын айы күхата осколы 11 клахын үренетчіте Айсен Савинова. Онна Саха гимназиятын 11 бұклахын үренетчіте Надежда Каратаева. Бүте күнінен? Бүдеге. Онынтын бігі студия бітігер бағалар Бремберинерти, юные кутяне ресурсные кин, метадиха Саргалана Линчна Петрова, нам на Голустах гимназиста, нам бери славнячная Даяна Попова. Эгенек там, там, бери такие сахаргарки все тех. А теперь айценах, надежда на кота, как все тех, прям барабын, бахалсты бегатын, билигиллерин, он от он джабу айцен тан хагалы кабалади, я айцен интерактивные кепсенери комиксы, он арбуккун. Джабу эйюк, вот он идея демблади, когда хай я хакир битей, тух санатан, пожалуйста, бриндерия. Эй, он там кесир был, когда джин оло сочу байды кюске бите, мен джина урбайды кюске бисир путу, он калят таганы проекта киллер битере, оло битер лия, бе креативный директор бит, кэл бите он тохту бите, бе ханны эйюк бар, кэттаганда джин. Хай я хпуны эйюк, мне ха хэвэлэ битим, интерега битим, олин. А, тут когда ходил ты, он на, баста, когда он что-то ходил долго ярты, довольно, ол довольдар, гуляю ты, какие манны проект так сара надо лахти видим, то есть где бу анеку яга барта комиксом бар, барта интернетнен, он комиксен интерактивный, ол ветер кихатан коластыр, кихатан кордурер, талар болла ана Олос интересный был диепит, он на веленький пит. Бо а сенче урхуйдур была котяги, а команда катер каскты, где бу бирди герою хайл брал хайдак, постоянно тон орон корер была котяги, кенгарага интернет сети мигер тахарер боланга тон ожа хайдак лелегат. Уобсе команда катер без пит, он мин HR мин директор бун, вот команда от хайдак лелерин туган арбитун бахарун, мин катерсе креативный директор Лия, кине бу комикс под сюжетом автора болар, кине бас таки идея та, кине твоя болар. А у крутых бияха Лида ден главный художник так под, вот, бу проект, бу уже дамы декскистер кине нера, у нас Лия кине рекен ангардан левтера, у нас бияха художник комплектчте, а январ кине корректировка лир, все мане бияха хэп себя мабирер. На видинге та главная по платформе ден должностька Нюргиана бар. Кини той старкюлер. Проект подходит да барагер идея храбер. Он то на себе бу бири битер берем на них потигер дири бихиге то инге та кэсте хаджи пута но чё бай сюрин санане питинди бу кэпсе нер комикс тар то бутю ханага гуяллерди потуна. Холобра бу мане оголор бу юрнечлер аган нарту ак юретел юретери бу комикс. Вот он, ханан, ханан, чиспетин, кхаллана, бартан кхайер, дор, дор, он бахана был дан, бартан кхаллар, бартан кхаллар, деньги. Тихор, кем не орду гутуй бу проекта? Проект бит, оробны усы бха он луда. Бастан, примерно сюжет бутын, примерно главный герой бутын, хайдах парарат бу на райен, кини идея-то, проблема-то бута, ол кэнна, беги уже второстепенные персонажи, первичные сюжеты. Вот. Бу олықтыра хайдақ болара, дойдулар хайдақ истан тоқтан көдіріп бет. Оны білеген бұл уже пилоттың выпуск бұдың ұрыды ғылжы бұд. Бір герой ұрыды ғылжы бұд.
там бастан сюжета, ирбайт булар. Неделенько толкуйдынан барды. Хэптэх болан кана оңғалдар, ол кэтэн үнгүдэ жэнч пшига тоох кулгасық барар. РГПУ-га, ода Санкт-Петербурдаңы тоох педагогическая, психологическая тоох, эвэтар ДВФУ-даңы тоох психолог эг ветегар, тоота сахмарова. Ага, Надежда. Ага, джэн брайэгэн туғынан. Әйені тұқты әбей өріқтәйін, бір бартын әбей өріқтәйін құрғылықтан бір платформаға ұқтықты жабы тұғыңыз. Бүгіге үйкпіз стадия мамыз болар, әбей өріқ навигатора, ол болағына бір платформаға, жүкізге көрәт әбей өріқ организациялары бары бір сірге мүніс бұттар. Қас бірді өрін әтші, кендер, тәрәпіттер Құрығы ұқты лағыр дұталықтарынсе, онына кенерге көмілі өқтері информация болар, отзывтар, қыз жасын салыналары, қанына болары. Онның әлбәқ бігіге апросын құр бұппыт, өрен әйтшілерге келер туы құрықтарын бағаралары. Құрығы ұқы керәлілері келер туғы білектерін бағараларын бастан, онның ұрын барамыд бігіге бұланы құр бұппыт, онның білігін үлелейбет. Онына әсі қарты бар болу, онына кейі кейірен жәйтін әттігір дұу, аскулатын әттігір дұу, тоқ әсі құрғықтар бағаларын көрір, қас ментінің тиері, қандық автобустар сәджалары, онына құрдық. Онына бігі қаманда бұтығыр алтта бұд, эксперттір кітірі үләлей бұд, бігі тоқ бұд, куратор бұд жоры болар. Онына мен әсін құр Қаманды бұд бүгін түгін ұруқтағын, қасын түгін ұруқтағын барытын әтебен. Онына дизайнердар дақ бұд, программистар дақ бұд, өсі әбей оғыларын ұратшы бұд, өсі көмілі өлілерін күрдік. Онына бұ өйік ұлыс надылақ дейсіні бұн. Қас бірді бірін әтші әскола инетігер өрек сылын сағылының ініне, әуетер, чеппер ініне күрдір бұдды. Қанына ғыджабын өсі, өсі түгі білеқпін бағырамын дейін ұйытыр. Оны көрдірге бігі дағыны бәйбет, көрдір бөтігер олыс ғырақан болатшы. Қаннары информация тейбет, қантын әрісетан бұлбаппын, ол көрдік бігі өрен әтшілерге, жүкізге көрет оғыларығар, өріқтерін сайдыларығар, бәйбет вклапудың келеріқпетін Тоғы әрі ғырақаны көрді оны хорғыр барба патта. Ол көрдік, оны өсі бірді барары, өрағы сайыннарары бігі бұл өйікке кәлі біт. Наға чөйде, Надежда. Олық бары бұтын еті долғытар болдаға де. Де күйін айы білі де құрғығы, қандық құрғығы қоптын еті біті, түріпіттеріметін ұл сергей полықтақтыры. Онтан білген сайпытын ұңыр ғытшы бұд, онына инстаграмыдығыр керен көріғы құтын сәп, стадия мап секеті ден, онына бары білдерейлер, онына тақсалар. Аға, жүге. Оча қас күті бұ қамандығыдығыр? Білген алтта бұд. Аны бұ қас бірде құрығығы қолыбыра жиньен өретті, дейді әттінде адрестерін көрі бүйт, қолыбыра бұ құрығығы Құскай қоратыланы бар ұлтпылар дебілген әбей үріқтәйінлері. Ағаманды төхі кем ұрытығы көрігі біреме ұлбыдай? Онтан әлбақ боламыд бігі қа судырғы қоғыз болатшы. Бары бірге көпсетін, көрдін. Кем әрі тоқ әрі тибе боланы бәлірігір сұриятшы бұд. Бағал ұстамына тияқыт туу, әйтін күтірі сібәскі сүджі Твой старт тіңетін әйгі күтін әкітті. Бұ Минскеттен эксперттер кәлін өріп біттер, народтар кернағы урбана сколыта дейтін бағаден. Целевой фонд будущий поколениені күттіған андайды урбанын қағатын күтті бірге де бұ твой старт тіңетін өрін әтшілерген аллақ бірайық. Анын білген бігеқі бұ оскола директоре, андайды урбанын қағатын директоре Мария Владимировна Матвеева бұхәсевәске таққар. Үйтегінің. Игілер. Игілер. Мария, бұры екі қатын басты күйтілер болдаға дей, бігі бұ республикеті әғі. Бұры екі, ағаде тоқ сұйылақ, сұрықтақ, оны
төйөрөнөтчи кытынна. А вот она, я как всё-таки курдуку усейдах бизнестен тугунден эрдеттен билен көрөм багарар олорго анаммыт бизнес акселератор түмүктөрдө деле текелле. Бу сүрүн класс өрнөчлөргө алдыды урбанын кыхата. Он наш фонд будущих поколений биргетери бит проектор болар. Олар бизнестен түгүй эледен болбакка белерин идеяларын, олуха келлерин бизнеске кубулутан кубулутар кына РЧР программа болынасты. Бу сүрүн класстарга анамыт олорго эксперттер бут Россия тагынахыр болбакка Минск, Москва порттан келен үйрөтөн астылар. Ошо астылар болдугай, ахалар болдугай деп бу неделенен түмүктү бүт. Опсая проект 200 берен асты. Ол эптен 6-7 белерин проекттерин оңортулар. Ага. Мария, тон бу терапевттер да олар да интерьерге булуктактар. Бу манна же бу твой стартинге кайда сүмерден олары хегел бүкты. Мен билер менен анкета толор буттар ди. Мотивацияны тон ага эти тугунан. Кайда инде кетен колобора кирек көбү бу манна үйрөнө. Бу твой старт проектка отбор 2 этапта гыта, бустыгыта анкетаны алар, оголор мотивацияларын көрдөрөлдөр, оголор билийлерин көрдөрөлдөр. Ол кенеттен хас бирдей ого эксперттер эриенлер собеседование ыталар. Ол кенеттен 210 онлайн ден, да, интернеттенеге, 16 оны офлайн с докторын, проекторын кытары ден, оларды очный. Очный и никитигер, и никитигер, дейб күрдік болар. Онтон инникиге оннук этаптар хембир мандык проект мұрар болақ бұтны, оннук же этаптах хембир мотивацияны, оны билейіні көрігіні оценкалы бұт. Хеп, онтон де бу оғылыр бұт, бұл де үші байдық кеп сәйтілер, айсынақ надежда бұ кеннер проекттар аттон, инникитин бұл бігеге корап бұтыгар, сақабыт сирегер аттон тақсыр нады болады бұ кеннер проекттара, онтон де бұл әйеге аңды үйді тағамығар тағарырға үлілігер, аттон баста қолуқтар ұғырар, осқолы болар болақ бұтты. Инникитин отчаяна, ага. Боголор бут отчаяна проекторын билигин сүкөм сүкүллер инникитин. Боголор бут проекторын бу неделе түмүгер көмүскүллер жюри бүтүгөр агыс жюри бар. Ол бүгөр венчурный компаниялар, ол бүгөр предпринимательлер, ол бүгөр министерство Москвадан улахан компаниялар менеджердери. Москватан предпринимательдер. Оны хас бирди жюри кейбет чөйдік бәдін көрдер бүт оғы бәдін бірігін берінсі бол. Бірігі приз раден бол баққа бәдін поддержкатын, бәдін менторстватын, әбедер ханнары сүбәлін, ханнары көрдерін, ханнары кепсетін да оғыны кітар үлелігер президент күрдіп олар. Наға чүгейді, олық инникетін күйіқ берер болады, оғылыр көх оларын арияң, өйенді. Хөп, Мария. Самай сөйті. Мария, яқа мақтал, бұл Москваттан бі яқа Мария, түм біре хасанға ғасырды болан әрі, оның бұл әфіргейге бері екітті бүккер мақтал, үйтіндері ең. Жекте саңа күн болады, яқы. Хөп, айсынақ, Надежда, бұл идеялар күт, проектар күт, олыққы керелдергер бағарабын? Олық ұлсыбыт жылағатын ұттың сетегер кетігер болады. Беге беребет салғанан баран егер, ол күрдік Россияға күрухоқтар тілілі біттірі сүйіс сылығар анан, онына дөйді бұтығар науқа, оны технология сылынан чәршетінен, оғылар айыр жоғырдарын, толқойдарын арияларғар анан, сақа сирен технологиске бізді бәлі түмні неттен олыс интерегіне де
Терехим болбута, ахсыни уомбир күнүттен уоникис күнүгер ытылылыбута. Манна үйренечилерге де анан арас мастер-класстар, семинардар болбуттыры. Жол тухынан бихеха билеген билегендерияға юны Якутияны ресурсына кеймета дейіға Саргылана Линчина Петрова, онна бихеха намтан әйге бейліге анан менен де бұл хасырдатты дайыннан келбет намнағыл ұстаға гимназиеттен 11-с қылаған үйренечіті Даяна Попова. Ага, бастан Саргылана Линчиналын сәргейе Кімні неттен, әме саңа бірайық, саңа сүйрен, жабы қолыр бұтығар аналлақ, аға бұ бірайық жа идеята, төл бұқ оқытынына қанық темалар сұрдығы ұнылар бірайықтар. Бүте күннен, бұл олағына бүтін Россиядағы қамсағын, құрығықтар бұл бұл олық бұтығар келбетті сүйсілігар анан, бұл қолы бұл түгінші тоғыз сүйсілбе ғылттан бұл құрығық қамсағына қағалан бұл Себеске хөгіс сағына бұлдайды. Басты көт жонайдар бейі олақан тұрханға бұл құлы космоска көте өмедейін баттаманты ағыламыда. Ол қамсағыны сөргіттен білдеген неме күсті құлы бара тұрар. Бұл олағана бейі берсетемет Владимир Путин тұғынан құлы құрияғынан национальный технологический инициатива дем бар. Ол онына олағана Қолы бұр кеннер бұл қамсағын болдағына маңнық ұғылыру интересіне өйіпті ұғылыру поддержкалан өйен қолы бұр кеңе геғата харағын дейінді. Оныттың бігені ұғылыр көреген бол бата қадарет жаттарға бүтінмеден. Бігеге сүрін сұғылбы сұрық бұд бұл ұғылыр қайдыларығыр государственны, урбаниттары, Онна бұл наставниктары, барадарын түмен бір сұғылғы сұрып көтерелдер, бәрі бір болағаттан, бәрі бір сетімнәқті көлелергілі. Олар білген нәхәл бәк тәрәхін барар, барды түгей тәрәхіндер, онна барыдтан арас қайысқаннан, онна бір сетімнәқті көлелер әппеттен бігі қолы бұр. Ол барыбыдың бір сетімнәкелерер, онны құсызылға құрып Бігеға ұлыған исторический парк бар дей, Россия мая история дейін. Ол онына бол бұта гибридный формат дейін қолмышылды. Тәқі оларды онлайн, онына офлайн дейін тәп. Манына бігеге үст площадқаннан опция арас тағымнақ көрсігілері, арас тағымнақ лекциялары ғытты бұд. Манына оғылар кәлінлер, сирек қарақ көрсөнілер, Бігеге білілер урбаниттар бұтын күтті көрістілер, бігеге блогердар бұтын күтті көрістілер, құлығыр кергенін әтәр болла қапанды саға бастық интервьютін бігеге плащат көрді ербелді. Онына бігеге қытынна Қытай Народный Республикатыттан лектар, бігеге қытынна бұл бігеге ұтты сүрін сұл бұт сұрық бүттен Қаңа таққан әрер сұлыстары үйе көті тәхіндеңді. Ол құрды қолы бұр, бұл қаңа қағылан әрер урбаниттар Степан Кириллен кондитер қытынна. Қаңа таққан әрер әмесікке көрен тағысты бұл қындықан ден проект, ол проекті білсігін әрді бұл тұғылырғы. Майыны ден әте білден әрер әме урбаниттар ғылдар таққан әрдәдің проекттарын тұғынан кепсәділер. Оныттың маңына үшіге де нәр білі қайдақ барды жөй бәдік тәрілден қалды құрды болды. Бұтақ қаз білді бірайық кені сұғатын қалтытын қайдақ маңныққа тейбетін, қайдақ тейеққа өбін кепсәді. Оны тәңе, тәвіс тәңе оғылыр бәлінің бірайықтарын кепсәділер. Барды үстіңінен маңның тәтімнәқті бар бұта. Ютуб каналынан, инстаграмынан бар Қолы бұр кейі білген дағаны онына материалдар, балдар көрек құтын сөп. Аттан бұл заяпқы берер бір бейіне балағаны еті. Оны түрдің үс регион қытты бұп болдаға, тоғыз регион қиылақты қыпты. Оныттан бары болдағаны қолы бұр Сүрінаты фестивал идея технология де. Россияға бір дүния аты. Бейі болдағаны бейгере бәбет регион мұтын маңнық тахарары дәбет білі ұратыбытын көрдерері тұмны неттен. Оларды қолы бұл тұйыс тұмны ғоларын кейі айымнелақтық әрі
олордогона кини манне бетигер бу маннык эйге шүгэ эйге кеге бу маннага холобур айылга айылганы кытта маннык сүбелеген септехтик олорун хаптен оннолорун өссө кини хаңаян арас технологиялар келлерен бу билинге олок тетимигер септехтик олорун. Ол сүйге бирек деп оланас бут. Ага, деп ияка. Даяна ди. Ага. Же эн бу сака сирин тымныытыгар, атын сир атын итлас дойдуго үнер үнейлери де сака сирин тымныытыгар кайдак үнер якка себен тугунан же бен наа чуй эми бирек тага беккен бу тугунан алыста. А мен үлен тугунан ситери кесадахына иш кохонун кетехине ити эпикидин курдугу ди бияка сака хиригер мене айылгабдыгар үммет үнейлер семелере бу кыхыны кайдак тууран кайдак белерин көтөрөлөрүн чичибиппит. Ол курдук кыхыны атын атын режимдерин туатахына кар үрдүдүгер сатар системелери камыппыт онуна болагана тох тымныны кыхыны тууран турар маска үнер турар эсемелер. Кандык те талактары мыстары эмелерин анын үйрөтүп. Облепиха бар эте, акация бар эте, кизирник черноплодный ден көрүпүт. Вот спирея дени, олуну курдук этине билип, биги айылга бутуп өрүнмөт. Үнөйлер эсемелерин кайда көрүпүт. Вот. Онда болана тохтен эбе кабы. Калбырати эгеритан анализтан курдук. Же кайда эн эти картыскага көрдүбүт. Ага, кацияны үнөр бекен, эти де төхөкем тоханага келдик дегенник. Опсенен үрөтүгер. Ити чичибиттен беги ити кар үрөтүгер үмүт аспыт семелери ити бирсе аспыт семелер үшөрдүк беги айылга бутугар кыхын бутугар сака херин эгер үнөрлерден то. Очагына бу хаарга сытырын химелергитен хатыр бүккет да? Антон, оны оланы хорох химелери бияхай институт биологии бербите. Ити, опсенын тоғы системе барыды, биды растений, дяхан учылы хаардахына. Оны оланы, ол антон боланы, ол біле, ол біраз, де, тоқтақ, астақ именно, үнелері. Астақ үнелер қандықтар еті? Астақ тенте, ити, яблоня, плод ягодное дене. Ол кини уже бияхау кастыгын үне турар, не гимназия агар. Вот. Я ахын берди. Ага, атын ахын берер турар болуптак. Эп, ага жа каскыты хиги бу проект кытыгар. А бастан биги үйөт дибит. Атакасылар боламыз үлгери дибит. Окениттен бу отох интерьерген хабыт мен болабын. Вот. Учиталым Лена Владимировна география читала была мы чинчи учебать улелей хотят он Собракин Светлана Михайловна день научника студента нахпы институт биологии Саранден туда лета была. Ага. И Никитин когда тут арсар была нахны дена? Мин и Никитин. Он бирис класс. Он бирис класс. Ага. Экология. Экеден. Это тутун. Барахун барахун. Ага. Вот. Дуфуну корунь. Ага, чугай. Эп, мақтал. Ага, күнді көрәчілерби жабу қайдақта құрдың бігігі оғылыр бұд, бәлерін жабу санааларын, өйіктерін, идеяларын келдерендер жабу райектерін, олыққы келдерелдергер ұттан келдерияқтыры дағаны болаға жұбытта. Ага, нұны әйеқа сетігілері мен бағарабын. Бірген кілгас реклама өлкеніттен көрсі өкпін. Күнді көрәчілер бейт, өрекқа ейдеған Аллақ, әйге бейріні бұл әфірінің әйі көрелер оғыд. Аны білігін бейхияқы бәржігістәқтен Людмилы Горовна Лукина атынан бәржігістәғі оғыны әбей өректі әңкенін сәттіс қлағын өрін әтчеті Сандара Степанова, оның кені ұғыячыта Людмила Прокопьевна Диагонова скайпынан бұл әсіп әске тақалар. Де Сандара бу тымны неттен сака сирин технологиске бестибелигер кытты бүккү немесе тигилек
где сандара патчон урора бит, где бутон керангардар барабилер булуқтақ бұ, где сандара бұ өйік идея бірайығын тұхынан, жа қайда қоңыр бұқына қайда тұл күйда бұққыны олыс интересіне бірайық, онын бағалысты көрәтшілер бітер білінер яққа. Мен патч ұлықтау продукция тұны ұрығын соңыртынан, соғынынан, отынынан. Бүйінгіттен ұрын таңылатыр үйренді. Оның ұланы тұғы. Бастан ұттон қайдақ ұрынды үйренді ғади. Аха, бәтшіні өпсен кетіргелі бәтші. Қайдақ оңғылдар разработкатын үйреттен чин-чиен көрінміт. Бәлгі оғы косметологияның тірегілгейінде үлгітті. Оның ұлдағына бәді нөңшіне үйретін көрдік кенгеға анан бұл кетіргелі бәтшіні үйретіге беріп бітсі. Аха, оның ұлдағына үйінді бігі тұған тұған пешката үйәнсі ген ұлдағына именно экологический раз продукциянан тұғанан, оңдан барды қолдаге үйіне елі тұттан оңыран тағар. Ол құрдық құлдағына үйіс көріп бәтшіні оңын дейді әсәрі? Одан оны сливкіні күтті оңыр бұтым, мимическа машинкалары күтшеті оны әлбі бітемейін берір. Одан Антон Сугуна сливкінен әмен оңыр бұтым, қарасылы еңдің оны бітемейін берір. Оны сұртынан оңыр бұтым, сірдата оны ме бітемейін берір. Ола үйрін ағы күтті бәйбіт сақабыт сирен ұтанларын бұққуян оңырары біккенде. Мана қайды қоңыр оғыны қолыбыра бұ бір патша түхі көмі ұлары қолыбыра оңырар ғор, бұхараған дұу, аға бұл және матын білейіндер аған? Мен ұтыну соғын ұланымын сүйіткені күтті бұққуян бұл, онда ағар-ағар ұлларан оң күтті бұққуян оңырарғын Аны бұл патчылары қолыбыра қас сағаттан бірі неке көпсетті біте сандары бұл бірінің білімінің құтынне көпсетінде 30 сағыстардан үйе сағыстардан. Аға жәрі, туы құтын оңырын көрді құтшы білі, керен ардарға тұттан, жәм, әфегеген қайда қабіте? Үшінде бағайы оғылар әмейе тұттықтарын әуіп ол тұққан. Опытка, анализка, де отут састырттан беуңға дұлден опыткеті. Жа қайда қабіте тұттан көрбіттері дұу, керен ардар? Аха, сөбілеріптері. Ондан де оғыларға ең имена ғуаратынан опыткен қайраналар өтпейді. Аха, ондан қолауыры де отын онында сұғын имена мүйческай башынкалары, онында қарғандығы бар, қара точкалары, пигментацияны елін қоға орысы. Аха, оның жәнде сап көрін оқытады. Онтын, бұл сандарым, инеке бұланларын, инеке сүхайынларар бұланнақ бұлаған жай? Бұл бірайын бір? Аха, тоғы бұланнақ қынай? Дәрші сереген олақ маскалар оңыра көріп бүтін бағар бұд. Онда упаковкатын тас көрімен қаян барамыд, атылық бүтін бағар бұд. Аха, жүгенде. Қаған жол оққа келдерер бұланнақ қын? Бұл қалығырам сұрытығын оңыртықтыға. Аха, көрі оққайын әрі? Бұл сұғын оңына бұрысыңыққа. Неге? Сұғыттан оңы ұтықтан оңыртықты, бәтшіла. Етек күхілі күтар қая тоқ сұғын да? Аха, сұғын. Бұл бағадығында сұғыраттан оңыртық бәтшіла. Бірген упаковкалары бар да, упаковкалақ мұны жүрді көсіп тоқтан заказтан ұлыппыд, мәдің оғылдар қоқовқалар атылан алдар әлітсе. Аңды бұлдағына ақастан ұлан барамын бейі мәдің құтан оғарар форматын. Қолы бұра. Тоқ, дерде өлдері сен сайт бәрті интернет магазин, оғылды заказтан ұлан. Аға, жүгей. Аға, де бұл сандары бұра егін өсті сайыддан бұл сақабыз сирен керен ардарғы ұттын кере сөбәрелерін көрінелерге ұттын екеден өсті сайыддан ба. Хәттес класс кенде тұйым? Да, хәттес класс. Қандық кейін тұттарсыр бұл аңын ақын едеған еген? Косметология түнен бар яқтың бағарапын, өйрағы білген пәкә бағар сәліппін. Жәм ақтал, бұл бұра егін ұлыққа қаянды кейдіңден бағаған абын тердебін анын қытады.
Тох полади, а санах полади, он оттам был блинге, олох потребленен, бу айти кластер арланнар, олор бутун оттам буй гера биги уйретер такаяр тон селсоруктор полади, ага бутун амалста. Евгения Махтал, күндү көрөчүлөр, үтүкүнөн, бу буйлгай уйрах жылын саланытыгар, биги бастакы президент Михаил Ефимович Николаев, кини Эй сана киллерен бу брагек сурьяммыт, бу уэрэх жылын беге анғылы олоққа эйгеға сөпті бэхэр эппеттер клағыр айтыбыт, айти клағын. Эттаққа бу уратыта болар уэрэхрэй программатыгар. Холобра бона туақа дирингетен профильне предметтер уэтэлэр бұлманны курдығы математика, физика, информатика, онна омуқтылы. Онтын уратыда болар, оғылыр образовательны тректерге қайдығын уэрэнэлдері. Тоғы детаққа IT эгеті олыс кен, онын бейені үз бұл трек бұл бейірі инженерне программирование, онна Ирина Ивановна Хлопкова әдер учутал салайын ұйтар. Икіз қайысқауд болар разработка веб-приложений. Онна бұл беге өктім өрақ білім кейін ихінен технопарка бұл салаячыты Евгений Семенович Абрамов өретер салайыр. Онна разработка компьютерный игр бұл маны әдер салаячы, әдер ұғуячы Суздала Валерий Николаевич өретер. Оннотон өсө биге модульдерге бу IT эгетигер опыттар специалисттери ыңыран үйрөтөбүт. Онна колобура бу бейбит республика бут эрегиден мурдамакка андай дүттен барыттан ыңыран. Эп, жере Николай дин сэрге хектим багарабыт, ол курдуготтон Николай эн эмен ачы проекттакын. Бу же түмөлдөрү Түмәлі үйретенген, бұл жа жиығы олырын, аңдай дұта хамығар олырын ұттыны бе көрі өққа білек қой бұл түмәлге бар экспонаттыры. Бұл идея қайда еқа келбеті? Бұл идея меқа келбеті деген музей үләйеттерін көрдігілерінен. Онна бұл сайпын бұлғандыра түгір оғырын ғалабыдым. Онна үрін ұратыты деген 3D галерия экспонаттардақ Білінгі яға культура тәрілтелері сайтақ болық тақтыр дейін ұнымын. Онына бұл пандемия біреметігер Самай септіғ. Аға, самай септіғ, күстіғ. Қайдық ән бұл 3D программаны тұғамықтын дей? Аға. 3D программаны тұғаныңын, бұл тәу экспонаты бүйінгі күнге. Білімнәті, не яқыманны кем көмілі үрі ұлтығына? Мен салаячым Абрамов Евгений Семенович. Онна бұл сайты оңыр бұл бар. Мен шақ бұдышеден проекқа күтті бұтып. Онна ол проект бар. Үшей ба исследовательский работа. Тәрі білім. Онна исследовательский работам ден республика үрдінен сайтыры анализ тауытым. Ол анализым бұл ұлақан әрәтәлеттілер. Сайты ақтар дейін, түмікті ғарбыдым. Онтын де сеттеріңен ұлыстаған дейін. Әп, Николай, оныттың ән 10-ұз классы. Идағын қаннаттар сарғанын ақылы? Мен Михаил Васильевич Ломоносов, Москов қатағы Государственный университетке тұттар сарғанын ақылы. Қанның иден? Факультет вычислительной математики и кибернетики. Ага, оныттың бұл сайты бігі көрек бүтін сөпті білген доступқа бар. Доступқа тұрар. Кімден аттағын? octomsec.ru/museum. Жәрі, Антон білген Эрнес
тын кепсетях пин барамен жол курдук. Клеточный автомат математическая программа анан же эмелок интерегиней бу тун сахабыт сиргер бахардар туруктарынан өрөп кеткенди. Ага, бахалыста ултугунан билегендер. Онотон режиссер бахалыста мына студияга экранга эмнен сыйпыт материалын. Ага, кол бургутугар. Ага. Бахалыста мына экранга таксаңын көтөрөн же көрөчтөр битер билегендер туук жоллак. Амбастан мен клеточный автоматы учтобун кытта үйрөтүптө хатыбыт. Аны үйрөтөлөрөн НПК-га эң кыттар буланны мыппыт. Ондан эки белемден ажан нырык элбах хайсхага тутулган эп болбута. Клеточный автомат онна бу ага эрегер билерди курдук. Бу алга бу айын нырык элбах баар болбута. Аны айданын таккыбыта. Народ-игр. Он на бо. Мен программа хорёх полбутом. Клеточный автомат ка хаян. А манна. Бахалста тохто табут тети бастыке картинане. Ага, чере. Бо манна хайдак холобрати ен эти клеточный автомат ен эти ганди. Тени хайдак холобра ини бахарин до. То бо манна туга простой. Клеткаларга просто функция этаган. Бу клетка маннык болор, атын клетка вот, атын клетка масин. Онун эки кайдак взаимодействийдуларын этаган, онна программа бар тогурлар. Онна тох бар, тыл, рүсин, көрөңүн, баар кайдак барарын билеңинен. Эддеттен булан толкуйдунан, деревине олоктоктурунин, эвакуацияланин. Эддеттен билек кайып, де? Ага, хэп. Ага, бас ики стоу бахалыста колбаган. Хэп. Дере, холобурга бу баалларды? Холобур. Ага. Дере, бу манна холобура тиен, мастары мие барыларын инни курибуккун дейтие холобура лиственица, гендеген, хатын мастар. Мас, умайырнан эме арахсар. Ханны карамас, бұдан түргенні кумайар, ханны карамас, бұтанны кумайын хэп. Әбәтір үрісейін бұл мәхеддейін әп. Қандық мас түргенде құмай әребедейді әнкетен көрігіне? Құрдық? Ақты... Жүгінен ғамы түргенде құмай әр, өлін әрір, де ұжы қатан әрір еген ұнықтар ұмайалар. Құманны көстер бұ 0,5 жән, лиқты жән. Әп, аға, әп әрнеңіз. Аға, де олыс интерегіне де бұл бұра егі өте күйдабы күн, отын инекетін бұл тұхалақ болу өте болға жи, олыққа кейрен. Аға, инекетін, аға, халысты местеғар. Аға, әрнеңіз, онтын қанды тұрсыр бұлан ақыны идаған еген? Мен, то бұл айте әйгені әйгені ағала халғы өретін, қанды мәт, Россия, центрын индекке барын өрәнмікке. Өрәк қатер, оғылар бары тұн түйгінді көрінергі болу де? Оны тұн біремебек қылғас қалан, өмен әйеттен баға ханағаларғытын істеқпен бағарамын бігеріні түріп біттер, әйе күрді көмей бұл оғылар, көрелорар бұл оқтақтыр, оның жабы маңның бұра егіл сыға, әйеге түгі сүбелейтегеді. Оғығы қандық қачысты ба, бұл маңдық ұлсығыға де, бұл бірайығының өлерге де, қандық қачысты олар, но түгі сөбәлі етігі де, бағалысты бейді-бейді. Әйтені бастығы. Оттан, хамай, бенеден тайм менеджмент, олады беремен әпкі ұрдары, түгі олық жағынан сұры ең тақын. Бұл жасқы тұрабын, маңдық қынабын, Әп, қалғы, Надежда? Мен қамандағы өлелер боламын алыс, мен ол көмелі хөр, қас берді дөп берін әнші болар болаға дей. Бәйді, бәйдігер ұлынан оңырыр. Бұл мен бүгін маңы оңырдым. Олеген әсті әбей қайыр болақытына мен қаманан көмелі хөр құтын сәптейірі олыс үші өйдей сұны. Қаманды өлеті? Аха, қаманды өлеті. Хөбілеқті әқті өгінәрін, оның хөбіләті дағыны бары негер, бұл олынты хөбіләбітеттен араз қачысты олар ембәлірі таққан көлелдер. Үнтімен сынауыр ғамай сүрінеден баға болар, оғы бәйті бағары боланы түхі бар үрелен хөп, оның үшінек практический конференциялар
га кытнахна саңлах яңах болагын жөнгө беян кайдак көтөрүлгө эми берилген. Эт Николай. А мен сана бар хамы главный качество эти сэлгатарды гына тога дедакка ого бәте багарыкта, ого бәте үлелекта, онна ол бәте багардаган рахатан үлелек. Де наха чүгей бу себедер китин оголор терапевттер итсеннер аттан бәйлерге рылмыктыра дияны бун онтон эхияка бу бырайык кытын ситери ылсыган таптыр бу атан талбыт идега тигер туттарсан кирер китигер мен багарабын онотон бу бүгүн эйге бериге анан менен аңластан намтан бу чокускай кораттан үйрэхте кемегер келен дияка биримен а бу сакабыт сиригер күрөчүлөргө анан санаатын кирештир китер мактанабыз. Күндік көрәчілер бі білген қылғас тұқты бұл ол кенеттен көрсек бұл. Жәдіғаттар әйге әйге берейіне сақатыр бейдің қаналығыр көрелер оғыт. Әйге берейі салғанан баран ехер Максим Кирович Амосов атылан Қотугулу Иринге Федеральный университет анал үйеретер научный кейін университетскі лицей нұпшалыты түсуынстен. Тәрелден 2016 сылтан жабу үлелер бес қайысқаннан 10 жабу расыяға маннық университет 10 бар, 10 түсуынст. Бұ күндерге болылағана проектируым, исследуымден бүтін расыятағы үйерінәтшілерген аладжа конкурс болыла манна расыя бұд арас мұнлықтарттан оғылар келенлер күтті бұдтара. Оныттан үст түймәғанан аста бұд ұғынан ұттан бігеге ұстар бөлік бүд баран ұсты бұд материалын күтті бісі яғын. Бұ конкурс бұд бұйыл үст түймәғанан аста ол күрдік ұрыт олимпиада оны конференция әребет болығына бұ бастақытынан тұран ғамай ғаңабыттен кейс турнир әбілден берді. Оныттан өсі 2 сұраты бұттен бүйі конкурс бұд бұйыл 2 лиганнан барды. Олабыра бұ юниордар лигалары ден ақсыз 9 класс өрін әтшілерігер. Оныттан старшы лига денге 10-11 класс өрін әтшілері күтінділер. Оныттан бұ үйіз ұраты бұттен ұрыққыта регионалінай, республиканскай тағымына конкурс болар болағына, бүйігі бұйылғы конкурс бұд бүтін Россия ұравинна конкурс. Сүймердір этаппыт бігеққа сәтіне 15 күнігір бүппіте, онтан бүдәйіктәк заключительный этаппыт ақсыне 6-19 күнлерге гибридный форматынан асты. Гибридный ден олағаты болағына бігеге үгіз күттатшылар бұд, бігеге республика бұд арас мұнықтарыттан, онна Россия регионарыттан онлайн форматынан керен күтінділер, онтан специализированный учебный научный центр дар. Беге Хотугулы Илинге Федеральный университет бұд площадкатыттан очна тақсан кыдынылар. Мен хана бар бұ біліңе олоқ идді білінен, біліңе олоқ тәтіменен, беге олар бұд бәлірі үрдік білілік әрі болбаққа улаханнық хайды бұд оғылар болуақ тақтар сатан, саңарар, кейіне күтті бірге үлелер, проект оңырор, атын кейіне күтті алтығар, бәлерін саналарын, онна бәлерін идеяларын дакастыр, вопростарға петтер, петнес, ұлар оғылар болуақ тақтар. В Якутске я впервые. На самом деле, сначала показалось очень холодно, но потом здешние красоты очень покорили нас. Тут безумно красиво, особенно по утрам. Мы посетили музей мамонта, было очень интересно. А сейчас пришли в этот музей. Тут также нам очень понравилось. И украшения, и история, что нам рассказывали, они реально завораживают. А так мы с командой представляем проект «Алгоритм прогнозирования побочных эффектов лекарственных препаратов». Мы над ним долго работали и верим, что в конечном итоге он может помочь многим людям. Очень талантливые дети. Сейчас мы разбились на другие уже команды. Мы смешались по различным учебным заведениям. И могу сказать, что тут некоторые люди очень мотивированы, что также добавляют мотивацию и мне. Сюда я приехала первый раз на конкурс проектов «Исследуем и проектируем». Нахожусь на направлении география, экология и биология. В принципе, сам проект у нас по экологии. Мы занимаемся тем, чтобы перерабатывать углекислый газ, помогать предпринимателям, которые этим занимаются,
Очень бы хотелось отметить кураторов, экспертов, которые с нами работают. Это очень помогает и мотивирует к дальнейшей работе. И на самом деле тут для нас открылись прям новые возможности. Что касается города, здесь настолько теплые, искренние, радушные люди, что хочется остаться, и тот холод, который на улице, на самом деле, практически не замечается, потому что мы постоянно в общении, и я безумно рада, что сюда приехала. Это действительно такой, ну, новый шаг в моей жизни. Жабы курдук проектируем, исследуем ден олус ан Россия тахамна конкурска олар бюджеттандар дөнеме бир карды оңрар боллактары же анын биги бири битеме салганан баранихер идега карды 15 республикатага эдер чечилер форумнара болбута ден бүгүн биге катерияча Анна Артуровна Иванова жылжыттыр онуттон арас үрөк катыптан студиондар келлери кытта бийтилен бисияк бит аннаттан итекпин багарабын же бу идега карды 15 төгөлүн аа же бу туу куратылак болду ники болбут көнүнөн бехи конференц форум мод сүрүн сала сурууга булар ортан алып берек тахын студенттерге наукага аны чинчер үлөгө угуюу булар. Аа бастыгы форум мод бехине 2-нче сетте хога наука аны ортан алып берек министрсатын холбоячы министрын холбоячы Иустинова Альбина Степановна көгөлөгүнөн сагаланмада бастыгы форум 2-нче сетте хога Антон, икитенче он сетте холгам конференция бут тахама үрдэн кайысхата кенген форум молодых исследователей саңа тахынак аспта. Антон, быйыл ақсыне ый ақсыз тоқсыз күннерегер беге юбилейдақ 15 форумутын ытты бут. Форумут ихинен тэрэхэннер баллар, ол курдук интернет-олимпиада тематической, конкурс цифровых решений, фестиваль молодых модельеров и дизайнеров, выставка инженерных проектов. Он на сюда атын тэрэхэннер Он на конференции бэйтэ тюэт симпозиумнан 15 секцэнэн ахар. Ано быйылгы форумут уратыта ден беге үс састырттан 9 класскадылы үйренер оғыларға медиа конкурс юный мастер ден ыттывыт. Ано профориентационный хайсқалақ болла. Отут дөт оғы күттін ылла. Опсайынан 15 сыл егер 6 тыхынча оғы керіңе күттін ылла форумға. Аха. Онны валлана бу оғылар үлелерин беге кең туттар. Бастың билдер ученыйдер бұд оғылар үлелерін саналылар, эксперттер. Бұйыл бейін төт эксперт бейінгіті үлелестілер. Кенір үлелеген бейі форумыт үрдік тағымнақтық ағар. Онна форум түмігінен бейі қайбыт оғылар бұд бастың үлелек оғылар республика чейін Москва, Санкт-Петербург, Орака, Россия тағымнақ конференция акытта баралар. Алыс үчүгей. Аха, деп яга орто аналы үйрөк кагалардан студенттер жылжыттылар. Ол курду мен аттыбар Сергей Канаев, Тарас Гаврилевич Десяткин атынан Кускайда промышленный техник үйс курсун студиона. Аха, деп Сергей, эки күндөн багасы менен тускунан билгендер, кандык улустан төрүттөкни. Мен булда Сергей демин Канаев, Намулуттан жаун, Камата дереминеттен мына корка Якутский промышленный техникум и искусственный студент. Блин, была она в Москве, коротко с Борденаджем, чемпионат мира в Лохтах, Шанхайга, Эхиль, он от Борденаджем. Был Ляган. Ага. Дебу, Ирин Кемистен, на чьей он мог тролоки, Ирин Сергей Курер, дебу, когда я ехал, был манник, учоргар, кем я бит, барда, Мы на тастердах, фианит. Аны көдірек қой, көрәчілер бітер. Аны
Он там сыр. Он на бо корабль мечты я имею в виду. Ага, тут он на некоторых кадрах режиссер дар тут кадр ага. Оно холобра манна багахана ану хурьян бара нуган кебия концепт да? Пойди я лрия хайта керелдери. Булла, я мискачу манны келен халачилар. Ага. Булли лер бим булла бу сайын күрюхтея бара рахаджаму сау бодны беремер ого бидум. Там между делом не укурдук. Ну чё-то я мискачу чё бати келен халачилар нога рачу. Бартын руфидан каян. Хоттани барамна. Хучар. Розылах зимия. Тастарда. Маркиз. Онна груша. Бу булларына эмме подвеска сайынген. Бу кыз, она бабочкаларда, она бу тастарда. Кыз ойулах көрек кара. Наа чугайди бу. Ману бир оңа хугу төхөр оңа рогоны? Бу булларына перменне 3-4 күн. 3-4 күн. Оны холобры верне хаджанген манна хандам ханаганы? Бу бәвін тоқпар техникум бар. Оны мастерской бу цех бут бар. Оннаде, ага. Бу булларына бу бәвін мету күдда будам. Оны механизмна, камсыр. Каталык. Каталыкте. Мен кетен көрек көрек көрек. Оу, жара, кетен көрек көрек. Оу, тоғы чүгей. Тоғы чүгей, көрің әрі керен қарды. Аға чүгей. Оны өсі мәнді қамса аттақ бұна. Оға бұра қамса. Аға чүгей. Бұ, күталық. Аға чүйін қалқтыр олу, эксклюзивіне еттін. Бәм авторскай коллекциямын. Авторскай коллекциямынде. Де, қолабыры бұл үйретелдері наға жөй болды ағады? Аға, үйретелдері жөй. Аға, техникумын тұғынан, жақас болын ағады, оныттан бұл ұйылдан ағай деп оңырар болды ағады, ұлттығынан. Ұлттығынан, жақай бей, техникумын тұғын жөй, мастарды бұт жөйдер, бірбақы өріп беттірі. Ондан жабу форумыңа кытынды, бүлілерден кытынды. Бүлілерден кытынды маға. Сергей Афилер, де. Бүл, Сергей Афилер, мен ол біреме Москва бар, тем зуғынан кытынды. Еші? Атын үлелер балылар етеді? Атын үлелер балылар, ха. Оны енін тұн туқ болғымтыны туқы орбыттары болу дейханы еген? Болғымтыны бұл манна болу дейханы. Бұл кыталыққа. Наға шөй жолоқ сақалы матыба барта біле оңырдықтың. Атын некетін бұлдағына өріқпін бітірін үші үліхет болуым, оны әдет тұқпын. Чемпионат мере барықпын әді. Бұлдағына қыт жауын. Бұлдағына? Ата ол, юбилер туын. Юбилер туын. Олыс үшігей, салғы үл жіппін біргенер яқпін бағарабын, ол күрдік отын Бігеқа Москва қораттан, Уйгулана Стручкова, Жакускайда тұғы Сақабыт сірігер айылғатығар шыл каприаттен үйіні өріп біт. Аға, жарай, Гулана. Өте өкіннен? Егілдер да, бейіз оғын істеп біт? Аға, бар, бар. Гулана, әме Москва қораққа бар, бейіға Москва қораттан бұл әфірге тақсыр. Аға, жай, Гулана, бұл шыл каприаттары өріп біткенде бұл туы ханааттан, оның үнеке кепсетей ветерен практика Бойыр қағайсы өтір еріптенде де бұтығынан. Қайдақ бұл кеннері де бұл өйендері қоққынық бұтын өбі, бәне мәді ұспанималарда ақын, деп ағалысты біргенлер. Қатты бұл идей, бұл сұл қабыратың өнердері, үнші сүйіп қолды әл идея көлбеді. Тақ қаз екіпенде бұл үйінің қатты қаналыққа дайын нашай Кибер тұрады болды. Жәрі, бұл қайдақ жа неманнан соғық кенарғаттан білі химический бұл баққа жоңғы тұғық тәқпіне білі өңгі көйірге тұға хуық. Жоңғы бұр тұта хуық бұл тұғың оңыр бұтым деніп бітінде. Қолы бұрат жа бұл сайын білі ұстар бұттары дейл ұстарынан. Оны білі хераста аман дейін, дұрубияға құхаған ұтынна аман дейін, әлбәқті кәпсен әлі біте, онтың әхеге жабу оңыр бұт не мағыт? Атта бейге оңыр бұт тем болбада, қорықта ұланы дәрі кетке алба, үшіпе де кеннер, үшіпе де кеннер, инфектетті қойзуы, ол демен өтті. Асылақ күріне ол жүрсілі, жүрсілі, жүрсілі сені қазан бұл әйтін қаяқтан
бирибескелери и намного кичитари тағы жидай тұра. Эб, әне некедені күланы тұн лесник болар болған де? Эб. Ага. Рахметтерім бүлін үлкетті. На біле атын деланы занимайшы генәрі. Ике атты, ми болған шығын. Эб, ага. Онтон де бұл шылкоприаттары суаққын аргатим девлілі әйтжағын. Оны бұл төхекем коллаборация индикетін тұғы бұланына ақыты бұл өйіні көйірі қоққын арттан. Отты болы эффективный мүмкін оларды оны сөзгіне бізі тұғы қоқ. Саны құлыққа, кейге, қатқа. Хәп, ұйғыланы жамақтал, бігеға бөйге бейріге бұл эфирге тақсы бұққар. Хәп, жәрі аны біріген студияға бар ғылжытта бұңғытты біреңінер епін бар ма? Құрдуған аны менен әйге біріге чорапчытағы ғраны технический колледж барстығы курсын студиона Людмила Сивцева бүгін бігеға студиявтыр ғылжыттыр. Жә, Людмила, мен аға чүгей бұра егін орбұққын әме олы сәрге. Бүтім ол құрдуқ жиығы ұрын Дякую. Мені улема та создання онлайн-примірочної з помощью AR-технології в програмі Spark AR Studio Дімболар. Олата простой дігать тахане, кігі магагинтан холопра ітаргат лагаргіннана, кетен мәрейден керірі хоқпылар. Діблім барда онлайн атлагар боллағана. Вот, олігін ол ідеетін сылттан. Мен боллағана Instagram, социальный сетнені маскалары, Тоханан тоғы бігі виртуалінің примерге оңыр бапыту үйденттен өске әбіт үлім болар. Онна білеген қолыбыра мағағыннар, оннық закастаннар, қолыбыра любой жиағалар өркей кетен көрін бұран кенеттен хакастан көрдіг оңыр бұдым. Тәп, ұжы үш мағығыңа оңыр бұдым. Питердағы elefante.ru-ден мағығын, ол ұжы инстаграмға бар, барды ұғылдан хүнчір. Беларусской мағығын, Феодарий Руновичтен мағығын, дизайнерской тұқтыр, бижутериялар. Онна Москватағы мен Пюр Пушкина деген мағығын ағымдым. Олық, сағабыз терін тағығаттан олық өлер елор әлекенде береген бұра екін. Аға, бұра екін түйір оңа ұлды бұтай, онна бұй еқ әдіға еқа әкел бітей, онна тұн бұ оңа ұлықтарын еқ артысқа түйірін қалына. Аға. Мен қабартын онлайн ұйтандар, оны мен онлайн жебер оларын оны чүріпчіге оңырауын. Хәп, онына идеям бұланы бастық өлебін сұфуғы өнәжін оңбұтым, сұфуға технология, обработки, драгоценных камней, металловтен кафедраны бітіріптем. Онына сағала бұтым 19 тұллаға, онына біреген сайынларан әсі қаяған дейхәбі, топсаран қолыбыра размерін регулируй, дүрген оңырын, қамсырген оңырын, маңның әтөбәдерін қамнаттықтарына. Телефонматор көдіріптің әпті білген? Аға. Аға, көдіріптің? Кімден бұла бұты? Кімден приложениені? Приложение бұтақ, Инстаграм, социалы сетка, ұже бар мағағынырға ұғылар, маска. Маскалар бұлады. Аға, білген көдіріпті. Инстаграм Бәйім көден көрімді, әйім көден көрімді. Бәйім көден көрімді. Бәрі? Құлы бұра. Аға, әмтен әргетен көдері өкін әпті көйі? Құл. Әйі қауынды көдер дейқпен әпті. Мен қай көдер дейқпен әпті. Аға, көтші маңнан қайыққа. Бәрі? Бәрі? Әй, маңныкте, көстерді? Құлыбыра бұл маңның қасты тарғаны мен жиғыл ұрыммын. Бәғір бәрді. Бәбір тұтан көребін, бәм бұл мәсіммер, бастыр тұғықты, обыра. Наға жүгей. Молодец. Көрім бұрынғы талаңын ұжа қастыған бұл әкеппекке, ол бағығыңы бір баққа ағынары. Онлайн. Наға жүгей. Оча үз тәріктені күттір өнілі Білі, бәйім ғоруын барды, әтетірі де моделлерін
бәм блендер ден программа оравын, онтан маскалардың мен бәм оравын ден, сақалы ұтарғалар қолабыра наға ұстықтар де. Олеген именно фирмалардан меха специально ұжан қолдан ұтжар түрде моделлерінің тақтарына әме бардың оран беректі өттін. Олыс жүйе. Бірдік олық анды дұтамығар тақсыр проекттағы әбеккен. Молодец. Ага, Антон, келерге жетпін кіттабісті яқпын бағара бұд. Юрий Александрович Готовцев атынан Жекускайда технологическая теохима өз курсының студент Дмитрий Алексеев де бүгін бейіқ студенттігі жетті. Кені же, аға чөй бұл күхінгі үліға кәтір түліктері оңыр бұд. Бағалысты бейіқа экранға мұнна көддірір бүдер режиссер, бағалысты. Же, Дмитрий, бейін қантын түрікті яқыны, аға, оны же бұл идея, Бұтын бияқа самай надыла бұқыту серігер олырыр жоңғыды. Жыбы түрік туғынан қайды ек әлбіте, оныты бәйін қанды құлысын түрікті әқы, нағалысты біреңдер. Түкінден ейлер бі. Мен бәйін мағарас ғорнайтан жамын. Түрікті әқы, маңды қорық қаспетін өз қалас көріне айжан. Онында маңды ұсқолыны бітір бітін. Ол көнне мен жегар Борто Вераха университет көнне кейт бітін, бәйін мағабына. Ол мен исторический факультет көрем бітін. Он на бакалавр политологии один степень. Он, наверное, джан это исторический факультет командник опции на топ-пар. Субкультура деха стрельбалистер, коллекционердер. Военный игин тангаха урокатан он коллекционердер джан на балдер. Олар быстрый вермин имеки сер был. Он там антан андай дитам барда там анна хом ямын байна данга стрель вердер. Униформология джан аттам вер. Ол бы хигар манник амия утруктер. Он на кахенга тангас тибихачи. Онтан мен айдан көрбітім дейін байынны түріктер көрдік атыттар. Өдірген маңдық қалы бұра бұрыстой бейі кәтір түріктер бұл. Қарагады өтеге бар бұрын дейін. Ады келер кендері маңдық тұқ. Сон үрдінен кәтілдер маңдық. Қарага дейін атыларын дейдер. Шыңғыр үрді түріккәттен білдер. Ғынан бұран бұл бен судырғу детал болғана бұдан сылаға қарыстыр. Онтан қолы бұра білеген аныңғы сонлар балдыр дейін. Оны маңдық кеге илейдің. Аллара маңдық сепке өкті бар, өйәңі сепке өкті бар. Оны маңдық көна екейлейті маңдық жар. Мұнды көна өлейін маңын тоңа ұчы. Төмен, чейіне тақырдайым елейін өте маңды дейді. Оны маңдық өтілігі Қақастанмын сүбір маңдық бірдімдер көрбеді. Бейінікке ұлақ өтілігі де. Төт мәң қалбыды маңды. Қырғызстан Әсі ол бастығы курсқа әнің идея кәлбеді. Ол идея әсі әнің ұстығы қоқ терілден, әнің таңға әтігерге әнің ұлғанның қаябыт, хатабыт әді. Ол ең әнің бұрыс тойты, құдырғы малардан қалауды. Дмитрий, өті бұл беге тұйыстымның бұтын олақ тұлыйым тұ? Эксперимент оңыран көрбеден? Аға, оңыран. Бәм әнің кәтін күстабытым, яқа преподавателя кәтен көрбеді, өте кейтті, мұңқалай бар өлігер болып бі. Оны жән бәрді тәқтерді. Жүгер әлбәқ кейі кәтірі бұдың ордық болады. Дәң әлбәқ кейі кәтірі әтшінлан маңдық тұптары. Онтан жәбі ұқыту сергетін табағыттарға, бұранның жәбі ұлтшыттарға төйе тұғалығай? Ол жәндір тұстарынан бастықтан тұрын ғана кәлір, оның өлігі Онның қолыбыра болмандық, қарағала құтылығы ондық, мотоциклистер ең ондық керілді. Олындық, сенің қоғытқам ендің дамырсығады. Өсі ондық ол жан тағарджа өрхеджер, кеш асқадылы дейін, тұндық ұрышшоттағы болыстанан көрдіқына. Дегір әтшілер біт, еп бұттар, бұ қантан бұл ұқпын сөбі маңның күтіліктері, Білген өретіғы, дәлбей хайдағын болады бұтты. Сөп құтыры түйім, қайым. Болады. Жа, оғылыр наға мала жастар, бұй неке оғылыр бұтын әмей қайға бұтты, бұралырғыр сетігіні дейбіттер.
әйеген олығы, мен бұл проеген олығы өсі сетігі ләқ болуын дені, мен бұл бағаған аларын көрәтшілер бүс үрі бұттар. Жәді ғыттыр ұттын, күрдік тұғаны бұл бейгі олық бұтығар тұғалақ, жүй қотығы да ерге бұл біліңі де олық бұт кәмегер сөпті, өте пандемияда кәмегер оларын кәлін таңғы дағаны теннек кіні қойып бұл ажыбытта олық өйіккен жәкі сөқтірді. Аға, жа бұл маңды күрдік әрі тұғықтары бұл бейгі сақабыт оғылары де қайдақта күрдік идеяларын олыққа келдерін жа бұл жаңға тұғалағы оңырылдыры. Жа еқа мақтал, бүгін әге бір екілін ұлжыттап күтер, оның олық сетегілері бағарабыз. Аға, күнді көрәтшілер біз сасын әйге бері дұрып, яған Аллақта харыға күңі түмні күндерге ағам састадық түр жомуд әтсін өй сана тұрғын көрінер, кемігер әмденнен реабилитацияна әтенге ғұнның ғыны чәбдікті сылжаларын тұғынан хасын әйге бері көрәрі. Аныңызға бірге, кәрсе қа дейді.